Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi i wen-d-xedmeɣ yiwet la vidéo telha, anida Leqbayel-nneɣ, kul yiwen amek i yettwaxdem. Donc, ad wen-d-fkeɣ une métaphore. La métaphore, tusemma, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet lḥaǧa mi tettcabi ɣer ṣṣeḥ. Anda ara d-nini belli llan kra Leqbayel ttcabin ar ikafaren. Llan kra ttcabin ar iɣerdayen. Llan kra ttcabin ar yimcac. Llan kra ttcabin, amek i s-qqaren, ar teɣzalin. Llan kra ttemcabin ar yeɣyal. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. C'est pas une critique, c'est un compliment. Parce que c'est un compliment, ça veut dire d acekkaṛ. Ça veut dire d acekkaṛ, ad ten-neckeṛ. Aṭas i s-iqqaren tura ad d-yini yiwen aɣyul, ad s-tiniḍ yiwen ay aɣyul, ad s-tiniḍ winna inɛel-iyi, yenna-yi-d nekk aɣyul. Ad wen-d-iniɣ ula d aḥeqq Rebbi, ay aɣyul, yesɛa des qualités, ma yesɛa-tent userdun. Tfehmem? Ma yesɛa-tent yizem. Anida akafar, akafar, ad s-tiniḍ akafar, sinon yiwen ini-d akafar, après ad ifqeɛ akk, d aḥeqq Rebbi akafar, c'est les plus intelligents deg les animaux akk, deg lḥayawanat. Anida d-tiniḍ taɣzalt, taɣzalt nessen-itt, bac taɣzalt d lɛali-tt. Tfehmeḍ-iyi-d? Ma d-nini aɣerda. Aɣerda daɣen, zik-nni yetteffer, tura yuɣal ttagaden, même imcac ttagaden-ten. Donc, avant ad wen-d-ḥkuɣ les histoires, taqsiṭ-agi, ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ n Abdel. Abdel, yeggumma ad d-iniɣ isem-is. Yeɛni ad t-id-iniɣ. Bon, maɛlic. Abdel d Sadeq. D aruji n Xenfur, ad tafeḍ iɛqel iman-is, da ad tt-id-ḥkuɣ. Anida nutni xeddmen deg Bgayet, ttaṭṭafen tamacint chaque ṣṣbeḥ, ttuɣalen-d leɛca. D acu deg sin yid-sen? Xeddmen kra n teqsiḍin. Kra n teqsiḍin weḥd-nsen. Aruji, netta d aruji, acku ḥis d azeggaɣ akk i d-ittu. Sadeq, arqiq akkenni, acku ḥis d aberkan i d-ittu, ad iqqim deg kulwar, deg tmacint. Après, aruji ad ihedder akka d lebɛaḍ. Ad heddren, ad heddren. Nekkni, malheureusement, c'est que zik-nni timacinin di tmurt, anida tɛeddi deg le tunnel, ulac tafat. Ulac tafat, ad ttraǧuḍ pendant, je sais pas, 40 secondes, 50 secondes, bac ad d-tuɣal tafat. Ulac ḥedd tafat daxel tmacint. Alors, aruji-agi tura, iqqim akkagi ɣer lebɛaḍ ad iḥekku yid-s. Ad ḥekkun f la politique, ad ḥekkun f tfellaḥt, ad ḥekkun f n'importe quoi. Donc, Sadeq, atan à côté, à côté kan i d-iqqim, ittḥessis-d, mi ula ḥedd akk gar-asen akk. Après, argaz-nni nniḍen ad s-d-iḥku i Ruji, Ruji ad s-iḥku, ad ɛeddin deg le tunnel, deg le tunnel-nni kan tafat. Après, Ruji ad ikker ad iruḥ, Sadeq ad d-iqqim deg umkan n Ruji. Après, ad yenchaîner kan akken la discussion. Mačči, par exemple, yurew uzemmur, Ruji ad yerwel, Sadeq ad d-iqqim, ad s-yini, mi yella uẓerraǧ, yella uẓerraǧ, zik reqḍen, reqḍen medden, ad ffɣen deg le tunnel-nni kan, après ad teffeɣ tafat, ad d-iṭal ad t-yaf, mačči d azeggaɣ. Ad yaf mačči d Ruji. Ad yaf akken, ad iṭal, yiwen ad s-d-yettkemmil, Sadeq ad s-yeqqar, ah oui, tura azemmur yuɛer, tɛelmeḍ bac zzit, si, bac ad d-ikemmel sérieux, Ruji yerwel. Après, lɛebd-nni, ad ittḥessis, ad iṭallay, ad iṭallay akk à gauche à droite, anda yuɣal Ruji-nni. Est-ce que yurga, est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que d lekdeb? Umbeɛd, netta, puisque netta, Sadeq, puisque yettkemmil ad iḥekku, puisque lɛebd ad yeqqar, acu d akka wagini? Umbeɛd, ma qrib ad ṣubben kan, ad s-yini, raǧu, ay argaz lɛali. Ur temxileḍ ara, ad s-d-iɣer Ruji, ad d-iruḥ, ad s-yini, d nekk i d-iqqimen ɣer zgelli. Ibba d Rebbi-agi di tmurt, ssnen-ten mliḥ, mliḥ s les histoires-agi-nni. Ci bɣiɣ ad wen-d-iniɣ à gauche-agi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ zik-nni, ulac ur nesɛi ara rien du tout, nesɛa lqenaɛa. Lqenaɛa, taḍsa, lferḥ. Tura leɛni Rebbi sken-aɣ-d anwa i yettaḍsan, anwa i iferḥen, anwa i ɣ-d-ixeddmen, anwa ara ɣ-d-isferḥen, anwa ara ɣ-d-yawin ciṭuḥ n lehna neɣ ciṭuḥ n lferḥ. Donc, tanemmirt-is i Ruji, Abdel, tanemmirt-is i Sadeq, d ijenqaren-is n yizem, Xenfur. Voilà. Donc, bon, fkan-iyi-d l'autorisation parce que cfiɣ deg wasmi la d amecṭuḥ i tt-id-ḥkan tagini, et ben, aql-i tura leɛmer tedda, et ben, cfiɣ-as-d ar da parce que c'est une très belle histoire. Tura wen-d-uɣaleɣ tura ar ikafaren-agini tura. Nniɣ-awen-d llan lɛibad ttwaxedmen ccɣel ikafaren. Un cafard. Ma s-tiniḍ yiwen d akafar, s-tiniḍ inɛel-iyi-d. Non. Akafar, c'est le plus intelligent deg les insectes. Acuɣer? Akafar, ad tafeḍ yetteffeɣ-d ḥaca deg yiḍ. Yesɛa une très bonne vision de nuit. Deg yiḍ isekkat très, très bien. Ad d-iffeɣ s kra lmakla i yellan, ad iruḥ ad tt-yeɛnu, s kra uqeccar n uɣrum i yellan deg lqaɛa, ad t-yeɛnu, ad t-yeɛnu, yerna ttruḥun akk en groupe, après ad ruḥen akka i tejmaɛt, après sinon seg ttaken-asen-d les ordres, yella le capitaine, yella l'adjoint, yella les pions, yella les soldats, akk et tout. Après ad ruḥen ad setten partout. Donc, akafar-agi-nni tura, mi ara sen-txedmeḍ ddwa-nni, ddwa Doliprane. Mačči ad sen-txedmeḍ le poison-nni bac ad ten-tenɣeḍ, le poison amenzu ad t-ččen ad mmten. Mais sɛan une très bonne mémoire. Ad d-icfu belli rriḥa-nni, d ṣṣifa-nni, d la couleur-nni, jamais ad tt-ituci. Après, ad ttelḥaqen l'information n way-gar-asen, ce qui veut dire ddwa-nni, ḍegger-itt. Umbeɛd ad s-d-ternuḍ ayen nniḍen. Donc, ikafaren xedmen-asen des tests. Anida xedmen-as i ukafar la drogue, la cocaïne, rnan-as sskeṛ. Nnan-as anda ara iruḥ. Ixdem akka iṭal, iṭal, ixdem anda iruḥ, iruḥ direct ar sskeṛ-nni, parce que sskeṛ d ayen iẓiden. Donc, xedmen-as daɣen-nni ddwa daxel n sskeṛ-nni bac ad t-nɣen, ifaq-d, yuɣal ur istuci ara sskeṛ-nni, yuɣal d lmakla kan. Et donc, akafar d acu i d lɛali-t? D lɛali-t daɣen-nni, mecka ara truḥeḍ ad t-tenɣeḍ, ad iḥuss iman-is belli ataya tebɣiḍ ad t-tenɣeḍ, il est menacé, ad d-iḍegger timellalin, ça veut dire dderya-s, ils sont invisibles à l'œil nu, ça veut dire ma ad d-iḍegger timellalin-nni, yiwen ma iẓer timellalin, ad s-tiniḍ tenɣiḍ akafar-nni, ad t-trekḍeḍ, netta ladɣa timellalin-is, netta ddin-as kan deg lqaɛa, après ad frurxent, après ad ffɣent. Ce qui veut dire ad tenɣeḍ yiwen ukafar, ad k-d-rren 10 ikafaren. Mais ma d akken ur tenɣiḍ ara akafar-nni, yettarew, ad k-d-rren 10 ikafaren. Ça veut dire akafar, enɣ-it neɣ eǧǧ-it, teččiḍ tiɣrit deg-s. Twalam a wladi? Nekkini ma icuba yiwen ukafar, wi, nɣiɣ-t. Tura, akafar daɣen acu i ixeddem? Il oblige axxam ma yella zeddig, akafar ur yettɣimi ara din. Donc, il oblige l'humain. Tfehmem? Akafar-nni ad yubliji lɛebd deg uxxam-nni ad initwayi axxam-is. Ce qui veut dire, ass-agi akafar yettak-aɣ-d les leçons. D netta i ɣ-ittrebbin a wladi. Smeḥt-iyi ma yella kra n winna i tt-itucin, c'est juste une métaphore, bac ad tt-tfehmem, j'aimerais bien ad tfehmem. Entre parenthèses, nruḥ ar yiwen lkuliǧ anida, c'est une école, l'école primaire. Anida heddren akka akk et tout. Après, ruḥeɣ akka, hedreɣ-d, nniɣ-asen, voilà, nniɣ-asen, les personnes handicapées akk et tout, voilà, parce que nekkni l'association, on intervient dinna. Kkren-d sin neɣ tlata cwayex akkenni, ini-ak, monsieur, ini-ak, on dit pas personne handicapée, ini-ak, on dit personne en situation de handicap. Ṭṭaleɣ-t akkagi, nniɣ-as, a monsieur, nniɣ-as, vous, vous êtes intellectuel, nniɣ-as, moi, je ne le suis pas. Ça veut dire kečč teɣriḍ, nekk ur ɣriɣ ara. Nniɣ-as, kečč tesɛiḍ un certain niveau, nniɣ-as, nekk ur t-sɛiɣ ara. Nniɣ-as, a wi yufan, aql-aɣ di lkuliǧ i nella, nhedder f warrac imecṭaḥ. Nniɣ-as, a wi yufan ad teqqimeḍ deg niveau-inek, ur tettṣubbuḍ ara niveau-inek ar niveau-inu nekkini. Nniɣ-as, parce que le plus important, d ayen ara d-iniɣ i d le plus important, uma awal i d-nniɣ. Susmen direct. C'est pour ça wen-d-nniɣ kayen i d-qqareɣ d lemɛani, ur d-qqareɣ ara akafar zeɛma d aɛayer akk nɛayer neɣ kra. Ad d-nuɣal ar teɣzalt. Taɣzalt, asmi ara d-tlal, ad teffeɣ deg tɛebbuḍt n yemma-s, ad tt-tafeḍ yuɛer-as bac ad tbedd f iḍarren-is. Ad teddu ad teɣli, ad teddu ad teɣli, ad teddu ad teɣli. Umbeɛd ad iddu lḥal anida yiwen ma yezmer ad tt-id-iṭṭef. D izem i yesɛan la vitesse, neɣ un léopard, nnmer, neɣ kra, neɣ amek i s-qqaren, ad yazzel ad tt-iṭṭfen, ur zmiren ad tt-iṭṭfen. Tellement tesɛa la rapidité, tellement teḥrec. Et donc, aɣyul, ḥaca ssamɛin, asmi ara d-ilal ad tafeḍ iṭṭinnig merra, ad d-iffeɣ deg tɛebbuḍt n yemma-s, ad tafeḍ yettazzal partout. Mais au fur et à mesure ad yetteddu di lweqt, yettuɣal d aɣyul. Et donc ttɛebbin fell-as, ttɛeggiḍen fell-as, kkaten-t et tout ça. Sauf que deg lweqt-agi-nni, d aɣyul i irebḥen ulama aserdun. Acuɣer? Parce que aɣyul d aɣyul, ixeddem ayen i ilaq ad yexdem, et c'est tout. Lɛebd yeɣran, akka am tin i wen-d-fkiɣ tikkelt iɛeddan, anida rnan-aɣ 5 euros pour chaque mouvement. Donc, amek i s-qqaren, tina daɣen-nni, tina les banques-nni, tina la poste, les assurances, les frais d'échéance et tout ça. Lɛebd ur neɣri ara, ur tuqiɛ ara lmeɛna. Lɛebd yeɣran, ad iwali leḥwayeǧ am tigi-nni, ad t-iqerreḥ lḥal, alors qu'ur izmir ad ixdem kra. Alors, dans ce cas, je préfère ad iliɣ d aɣyul, ur sekdeɣ ara, ur ẓerreɣ ara, axir, ulamma ad iliɣ zeɛma d aserdun, ad ẓreɣ, ad fiqeɣ, Mi ur zmireɣ ad xedmeɣ kra. Ça veut dire kecmeɣ dans la frustration. Ce qui veut dire, ass-agi, aɣyul, c'est une qualité. Voilà. Ad nuɣal ar umcic d uɣerda. Zik-nni iɣerdayen, anwi i ten-ittṣdadiyen? D imcac. Zik-nni, ma yella uɣerda deg uxxam, lɛibad merra sɛan imcac deg uxxam-nsen, f lǧala iɣerdayen. Tura, a wladi, tdewwer ddunit, ilaq ad tesɛuḍ aɣerda bac ad tqerqreḍ imcac. Wellah, a wladi, ttwaliɣ d imcac ad ttagaden iɣerdayen. Donc, ilaq ad ten-tṛebbit, a wladi, iɣerdayen bac ad ttṣdadin imcac. Wala yiwet la vidéo, anida yiwen uɣerda yetturar d umcic, yetturar, iḥerṣ akka, s-iqqar, yo mignon, bisous, bisous. Ah, wladi, xedɛen-aɣ. Wladi, xedɛeɣ umcic. Mi tura d-nini acuɣer amcic yuɣal yettagad aɣerda. Qqar-as dadda. Wallah, c'est sûr, dadda. Ad tɛeddu ɣer da, ar dagi, sers allen-ik, amcic, miaw, miaw. Donc, acuɣer? Parce que les produits chimiques i d-xeddmen akk les laboratoires ttruḥun akk deg les égouts. Anwa i yettɛicen daxel les égouts? Yettɛicen d iɣerdayen. Donc, ččan akk les produits chimiques, uɣalen akk musclés. Uɣalen iɣerdayen akk musclés, sɛan akka tuɣmas akka. Iɛedda ad iẓer amcic, as-yini, ah, wa, wa. Aci ṣaḥit a monsieur aɣerda, ça va, tu vas bien et tout. Ah, lejdud-nneɣ, là, ils ont fait une erreur, ttṭakin iɣerdayen, wallah. Wallah, ttṭakin iɣerdayen, wallah, ma ẓriɣ akka, xayen i yellan gar-asen, yella gar-asen, nekkni gar-aneɣ, ḥaca lxir. Parce que uɣerda as-yini, ah, oui, tesɛiḍ lḥeqq, oui, ruḥ awi-yaɣ-d ad nečč, ruḥ, puisque tkecmeḍ axxam keččini. Tzemreḍ ad tkecmeḍ, ruḥ awi-yaɣ-d ad nečč. Kkes-ini ɣer amcic-nni, raju ciṭuḥ. Allah, ma ẓriɣ, ẓriɣ ma zemreɣ ad ldiɣ lfrigu-nni. Ruḥ as-d-yawi, ruḥ as-d-yawi. Donc, zik-nni, a wladi, nenna-d imcac weɛrit, tura d iɣerdayen i yuɛren. Acku ilaq ad yili d aɣerda, bac, c'est pour ça i d-nniɣ tura, tagi ukafar-agi, c'est un compliment. D acekkeṛ i d-cekkreɣ, merci, wallah, xaṭer d akafar, yesɛa une bonne mémoire. Ya ur tezmireḍ ad tenɣeḍ, ad tenɣeḍ, ad k-d-iserreḥ lɛesker. Lɛesker. Ad k-d-icki lɛesker daxel n uxxam-ik, xeṛṛan akk ddunit. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, tura imi d-nenna belli aɣyul, c'est de la qualité. Tzemreḍ ad tesserseḍ même akustim, ad s-ternuḍ takrabaṭ i weɣyul. Ɛeddi, ɛeddi, akini, ssalamu ɛlikum, ssalamu ɛlikum, ssalam. Tfehmeḍ-iyi-d? Ah? Donc, tura bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet n lḥaǧa. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit, smeḥ-iyi kan ma ur ttrépondiɣ ara. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Nekki, tura, les insectes-agi fehmeɣ-ten. Lḥayawanat-agi merra fehmeɣ-ten. D acu ur fehmeɣ ara, ur fehmeɣ ara l'être humain. Lɛebd ur t-fehmeɣ ara. Anida, ma ur ixeddem ara kini la faute lḥukuma. Ma yella ur yettwaṛebba ara kini la faute l'islam. Ma yella ur yesɛi ara zzheṛ kini d gma i yettasmen fell-i. Ma deg ur irfid ara iman-is kini d la famille wi ikerhen. Ce qui veut dire l'être humain. Amek les insectes ttḍebbiren aqerray-nsen d iɣerdayen, uɣalen d ccifan, nekkni mazal ɛerḍa, nekkni mazal ɛerḍa nettarra la faute f wiyaḍ. Ah, ur nezmir ara iman-nneɣ, neɣ xaṭi? Ah? Ah, a wen-d-nɛawed diɣ, smeḥt-iyi kan, ẓriɣ ar wi d-icerrek l'invitation ad d-ihḍer, ḥqer ma k-d-iniɣ ma zemreɣ. Ay kun akka i d-saliɣ, wellah ma iruḥ-iyi-d ssuq. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, sɛiɣ la mémoire ukafar, cfiɣ-d yiwet tikkelt ssuliɣ-d yiwen, ulac ssuq, ah, jamais sɛawdeɣ i tagi. Smeḥ-iyi kan a gma-tneɣ, ur ẓriɣ ara aniwa. Donc, nniɣ-awen-d, ma d agla ssuliɣ, kan i d-izmer lḥal, iruḥ ssuq. Donc, ma d agla turiḍ-d, neɛreḍ-iyi-d, tesxeṣreḍ, zmireɣ ad k-d-rreɣ, yuɛer. Tuɛer tagi, tfehmeḍ-iyi-d? Wallah, tanemmirt. Ah, tanemmirt, tanemmirt-nwen a Zahya, tanemmirt-nwen. Acu ara wen-d-iniɣ kan a wladi, aḥeqq Rebbi, ilaq ad neṭṭef les masques, les cafards, les masques iɣyal, tiɣzalin akk, tiɣerdayin, ilaq ad neddu s seg uberdan bac ad ɣ-ttagaden medden. Parce que tant qu'on est des êtres humains, yiwen ma yettagad-aɣ, Allah, win iɛeddan iwet-aɣ, win iɛeddan ičča-yaɣ, win iɛeddan yesserxes-aɣ, et tout ça. Voilà, wladi, a wen-d-iniɣ, j'espère que la matinée-agi-ni a wen-truḥ akkagi di taḍsa. Wa s-nini daɣen merci beaucoup i Abdel Ǧenqal akked Sadeq Ǧenqal. Kkes-d wixen lɣaci daxel tmacint. Voilà, tanemmirt-nwen, ṣaḥitu kenwi i yellan yid-i ṣṣbeḥ-agi-nni. La prochaine fois, ad wen-d-fkeɣ daɣen d'autres histoires, lḥelqa lqadima. Tuɣa ccɣel la série, la série Les Cafards, tini ɣer dayen akk et tout. Après, nqerreb cwiya ar zdat. Ala gma Ṭariq, ad ɣ-iṣṣer Rebbi. Kuc ara ɣ-iṣṣer, aḥeqq Rebbi, acṭerfa di d akafar am tmurt. Aḥeqq Rebbi, ma sɛiɣ la mémoire. Yak sɛiɣ la mémoire, nɛawed ad ḥebseɣ les lives, uɣaleɣ-d. Sidi, lukan d akafar i lliɣ, jamais ad d-uɣaleɣ. Akka, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra a wladi. Smeḥt-iyi kan ma ur wen-ttaripundiɣ ara. Ad wen-d-iniɣ à la prochaine. Allez, bqa ɛla xir.